Hikaño piria llevo y Lázaro cámame que puame Betania cámame que timacamaca que a mí. Timaca pues macaco, María, apeo que ya Marta que amo. Maiko María, Lázaro ya puame mariquetiu pues Jesús le caje tiñuri gemena kiri poli de capio peorico amo. Beiro pio peori bero, copo añapo mena kiri poli de capare bo porico amo. Beiri Lázaro ya no mini puame atore beiro quien que te joyo pa Jesús. Ha que tiu pues mumba pa Lázaro ria ñuñame. Hijo pa Jesús. Beiro que na cain que te joata te gori Jesús puame atore beiro jaimi. Ati Lázaro que quería yikitianie, quería yasimahu cuajoro que cati pe niña. Dios que catutuaria camasane yikati ño pero que ningaro. Tu no beiro allí, Dios ma que yikati tutuanie que ane niño joro que yatige. Lázaro que quería gori. Jaimi Jesús. May Jesús puame martare, María beiri Lázaro que ane kama imahu a mí. Beiro Lázaro que quería te gomi que tu no puedes ganar muy cano tipo de han he gotu a mi may. Cabero atore beiro Jaimi Jesús, que cabuenare. Hitoto no judea ye papu. Beiro que keino que cabuena puame atore beiro que Jaime. Hari kabui, yo aperi ya ti je pa makana, mure entaru pa mena, nakawa pa hiya buhiata irum. Beiro to makana mure nakata he, kani miata kare. Muaga ya ti je papu tuno. Beiro keino Jesús puame Jaime. Mere marimasiña. Hika mureko pugawa mopeti ripori puga penino kanaka ora mahu kiko nukunya. Beiri mureko re manikani seata puga tarika romano karo aromani ani sea kwanya. Muy pu mureko makake hika busuro higori. Beira pua nyamine manikani seata puga tarike nembuhi oro muy pu mureko makake hika busu weto higori. Beiro que tibuja paro atore beiro ne momituno. Mani bapa Lázaro pua me kani beimi. Beiro que kani miata kane kuma con ag yatilla. Beiro que no te gona que buena puame beiro que Jaime. Que tío pa kakani beiro que kabayata, que kakatine mo pe anoto beikiti. May Jesús puame Lázaro que cabella si coatiere ingu. Tore beiro Jaime. Beiro que miata kane que buena puame kakatina manica bugua kaniri gemena kani beimi Lázaro. Mani ingu que mi Jesús te goña kwame. Beiro catego masiento y Jesús puame atore beiro caria pe que tibuhemi. Lázaro menería cuayami ingu niña. Beiri Lázaro tipu yikameni ataje mena yitigo ña niña. Muja puame tore beiro ati iño ni canopu, muja tiku sanu cuña. Beiri Lázaro caria ataque tipu mani iña raroa. Mi Jesús. Beiro Jesús que no te go. Tomás apellera gemelo na que iwameti no puame atore beiro Jaime. Hito marika que mena me caria ya siroñuno. Beiro topuetana viro ñawe. Mere Lázaro na kene baparika na kene mene toño pan kiruperia na hene intao pepu na kakun rokata to beiro jua. Mai Betania puame Jerusalén makatia itia kilómetro kano mahu etari karuame. Kapana pe judío mahamena makana martare beiro María hane na iñara supa. Na yeki karia ruhikori na tigoña ya papueti cuanto ina. Beiro Jesús timaka porque eta totigori Marta puame bokawa supo. Con yao María puame vi pua tua kwanyupo. Beiro Marta puame bokari atore beiro kin o Jesure. Yeke tiu pu temaka mata yeye bella sieti buhi atakemi. Beiro pua yimasiña ni petirije mukahenirije muhogu mi Dios. Ame pukane mukahenirone beiro atimasiña mi Dios. Kin o Jesure. Beiro cocaino Jesús puame koimi. Manje katitu no kwa gimi tuno. Koimi Jesús. Beiro Jesús coque kaino Marta puame atore beiro kin o tuno. Yimasiña mene tiere. Ni petiro kariari kana nemona ka katitu no linumu. Katisalinu kano pukikan katitu no gimi. Kin o Jesure. Beiro cocaino tego Jesús puame beiro koimi Marta le tuno. Ya niña karia yaseri kanane kakatihiko. Beiri ni petro jire katiku sana ati je papure karia kwatana ni mina kya kati kwani nukunganama. Tokana kan pua mai kakatiana jire katiku sana karia kwana ni mina kya kati kwani nganama. Karia pe mutu goyati atore beiro mujiken ke tiburi here. Koimi Jesús Martale. Beiro Jesús ko ke no tigo Marta pua me atore beiro kin jigo. Jike tiu pu mune karia pe mahu jitiku saja.
มื่อniña Mesías Dios maku Dios que ka hoy mahu มื่อniña มื่อ ati jepa peka tipe nake watu hiko jeti kunri ku mahu มื่อniña Ki mo Marta Jesure Atole beiro Jesure kin busi ya parori beiro jua Kombayo Maria le kopi hori ya sioro aka kwen keti busi jupo Marine ka boy ato aniña me Beiri mune jipi horo tiami Beiro Marta kokeno tigo hiko ki mamuna ka Jesure kinya watiko asupo Mai Jesus puame makatuni pu ha higuani kwami Ti makapure ha etai pu mai Marta ha ne koka boka etata pu ha ni kwami Beiro Marta koko kaino Tamuni mamuna kanina vire viti atiko asupo Maria Jesus tu ako Beiro tamuni koka viti ato iñara Judio maha ko javi pu ko hane natiko nya japa pu eti kwantuina Kaiñara tana puame ko isa ko asupana Maria ko je masao pe pu otio ako bayomo Intiko nyani ko isa ko asupana Beiro Maria ati Jesus que cano petari Jesus le poli tupu koru popaturi meneta no muetamo Beiro etari Maria kimo Jesus le Jiketi upo ha tumu kamata Jije beija sieti buhio atakimi Beiro Maria Judio maha come naka ati atana ke anaka otiru iñari Jesus puame kijeri pu buti oro na tigoña maini ya papua hanyuwi Beiro tigoña ya papua ri beiro na iheni ñavi No pu Lázaro rupu diana hene muharo kari Beiro kiwa na puame Ha ke tiu pu mariña toti masao pepu Beiro na kaino Jesus puame buti oro tivi Beiro Jesus buti oro kika otiro iñara Judio maha puame beiro na mahu ameiwa Iñañi hate no kano buti oro mahu kuku mai miñu pani Lázaro anakune Jesus Beiro na kaino Judio maha menamakana hikana na mahu beiro ameiwa Ani Jesus kaka peña tanakane kaka tio koni kuni mika Dope hikama me uno Lázaro anakine kuhua tinemo masiente buhio yupari Ameiwa hikana Judio maha Tunu Jesus puame beiro na kame o itoye kujeri pu buti oro tigoñali Lázaro anake masao petu akapu ami Mai Lázaro anake masao pepu ame utao pepu amu Beiri tunu utati menatio pe biari karo kigobu Beiro imijua Jesus puame Masao pe utati biari katire neboye Beiro Jesus que kaino tigo Marta Lázaro ka beija si ataki anake jao puame atore beiro kinwo Jesure Jiketi upo mene baparikana kane mu mahu neto kwaja Tore to mene roro mahu uni husu kwato Beiro kine ko kaino tigo Jesus puame atore beiro koemi Marta le Mere mujiketi buhia pu Kere pe jimukate gusata Dios karo aka masara hikati ñaoni hene miñanko muñia pu Koemi Beiro Jesus Marta le koke kainja paroro Lázaro anake masao pe untati biari katire panwo kwa majua Beiro naka panwo lo iñani Jesus puame umureko piña mungo hori atore beiro dio pure kin heniwi Ka kujimena muñu hanyuña Tokana kani jikaheni no jimutuko kwanya Jimasiña mene tokana kani jimutuko nukuña Beiri tu no ano akamasa kana higori Beiro niña Kari apea ani niña mi Dios que kaho mahu Naya toi Beiro muñiña Kiwi Jesus que pa que dio pure Beiro dio pure kin heni ya parori beiro Jesus puame bisuri que tutoro menatore beiro imi Lázaro witia sato pure Beiro Jesus que kaino karia yasiri que puame ti masao pe pure vitiko ami Kiwa moni kiripori kia huti mena nakadiri ari ki vitiami Tunu beiro akiripo akane huti asero mena pa umari ki vitiami Beiro que ka vitia to Jesus beiro naimi Kio maña que kama si parore beiro ina Naimi Jesus Beiro Jesus que ka tireñani kapana Judio maha Maria hane ka bapa que tiratana Jesus que ka tiño ata herekaiña atana que tigo esa higoa Beiro naka tigo esa miata kiane apenas hikana puame fariseo mahane na iñara supa Beiro na iñara atijua ni petiri Jesus que ka tiata herena que tibuhiyupa Beiro naka que tibuhiri retigori fariseo maha sacerdote maha que tiupana que ani petira neñañu pana junta suprema na keinopu topu neñani atore beiro iñu pana Dope beiro kumena mari anati Kukamu kape mahu karo ati nyori kere na ati nyu ati yami kamasare Kune beiro mari katiro tiko amata Kapana kamasa kuhetore kutiko pahe usangarama Beiro tunu Roma makana karo tira mari tupu atiri Mari nyumbari kawi tempa vire ati jasio roka kongarama Tunu beiro mari ni petiro ati jepa kana kare mari pahare pejo kongarama
Ame oin busuyu pana nakaneñano pu. Maina menamaka que hikan Caifás kame que tikimane sacerdote maha que tiu pu ka que pu me beiro neño pu. Muha kategonya ni que manda mahu muha niña. Beiro atuno muha tore beiro muha itegonya itiñet. Ni petiro maricama sale apena nakapa hiare peyo paro unorea. Hikan acá muhe toque caria loro que ño buhioro. Muha itegonya iti mahu coñate. Mai Caifás pu me atore beiro que ya paro ata. Que mahu que kategonya no me beiro iño pu. Tikimane sacerdote maha que tiu pu que canoi Dios pu ame. Beiro iña iri kere que kategonya ri que horo higori beiro iño pu. Jesús judío mahana karori hewa parene tongue. Tije pamakana rena que caria boha peringue beiro iño pu. Beri tu no Jesús judío mahana karori hewa pajeto mere que caneton boha pere beiro iño pu. Ni petiro aperati je pamakana ka batari kana Dios jana que puna kani para que arena que caneton peringue iño pu Caifás sacerdote maha que tiu pu. Beiro junta suprema na keiro pu na kane nya busulirimua. Jesús que na capa hiaro capere ame un busu penive yo cuaño para fariseo maha beiri sacerdote maha que tiu para mena. Beiri yo Jesús pu ame que na capa hiagari jeremasini. Bojaro judío maha que tiu para na cano pure aniñe semi yo. Beiri Jesús judea je pakani miata que ha que cabuera mena hi capu desierto tiaka. Maka Efraín kame que ti makapu ha higua etami. Beiro ti makapu ha que cabuera mena etali. Ti makapu ha higua ni kwami Jesús. Beiro Jesús ti makapu ha que kahiguano. Mene peto akarisa judío mahambo sermu Pascua ka etaparo. Beiro tiremu ka etaparo higo je ni petiro judío maha Jerusalén makapu heto ama. Karuana nigara Dios que keña joro nakati no kunore beiro atingara asupana. Beiro beira judío maha que tiu pana puame Jesús que makañe se año pana. Kiñeni que preso hogana. Beiro que makañe se año tokana que pure a templo vipu na geniña makañe se año pana. Atore beiro iño pana. No pe muha itegonya nyati. Jesús que ati bosene mere que etagati. O que etai que ati ato. Na ihe niña pana. Mai judío maha apenas sacerdote maha que tiu pana kia. Ni hike un que Jesús que etari heketire que katiguata. Hiko que ikaria pe que tibuhato. Iro ti kuñu pana. Beiro na que tibujiro Jesús que ñe masingana jua.